Níl ach ábhar a bhána going an teacht anseo. Rocking around the Christmas tree. No, ní léon ceol nullag. Ní go dtí an teacht anseo. Ariana Grande, tá sí sa nuachta lethar na húra mar scar sí ó a fiancé Pete Davidson an fuairseoir atá le feiceáil ar Saturday Night Live. So níl an scéal códonna sin le pís, tá sí le feiceáil níos minicí inis ar SNL agus tá hit mór ag Ariana cumá, so tá gach aine sonna sásta. And for Pete, I'm so thankful. Wish I could say thank you to Malcolm, 'cause he was an angel. The Wombats, round bliantó hin a bhí hit mór acu le Aaron their title moving to New York. Tá Aaron nua acu Oceans tá si tócha ón legan nua an album Beautiful People Will Ruin Your Life. Aaron Alling. 'Cause baby, when you talk like that, the pain moves from my chest to my lower back. Chuig of Leno hin deisig na Beatles the White Album. Cean na album is fear bhí acu ag an buinte sin bhís tar tí scaró na chéile. Yoko Ono. Tá sásta rá go legan nua an album amach le céad sa seacht Aaron Sexy Sadie tá an demo den Aaron sin le pluistáil air agus tá sé thar cín. Tá mús arás le album nuas leir go si géisteach le ceol ó na hochtadí agus i brandúir sci-fi. Algorithm an telatá ar an single tóca ón album Simulation Theory. Tá der fad ar bís an seo in ifigé BLOC mar ba kosher a going ar níolás fihead sa Workman's Club in Imlé ach lia agus ba dahi i casa ar an ihe. Sa ceol nua aige chumá, seo ar an dar title Orange le Sinead White. Hold your head high, this is just about time you can make it again on your own. 'Cause I know you tried.